Мувыр фермер возёсын туннэ 300 пала сюро таза пудозы, 100 кысконо скалзы. Али йӧлзэс палэнэ переработкаен вырись ужбергатӥсьлы ворто, нош матысь толэзьёсы ини асьсэлэсь цехсэс пуктон борды басьтӥськозы. Пастеризованный йӧл луоз, сметана, йогурт, нырысь ик творог малпаськом, нырысь ик, сэре бӧрысь адӟом. Может, сыръёс лэсьтом. Татын али бадӟым малпанъёсын уло, нош 10 ар талэсь азьло та интыын номыр но ӧй вал, буш. Александр Корепанов армие та гуртысь вордӥськем юртысьтыз кошкиз, нош бертӥз тракторен ӵошкатэм интые. Гольык бусы вал. Армиысь бертэм бере ваньзэ донгазы бульдозерен. Деревняез быдтӥзы, татын писпуосмы тачак вал, со но ӧй вал ни ма но. Гырем бусы. ФАПсы вал, медпунктсы вал, клубзы вал, магазинзы вал, со татын местаез вал ваньмыз. И вот постепенно, постепенно изменение луиз, малы изменение луиз. Как было решение партии и правительства своего рода, неперспективные деревни на вроде тут. Малпаса, малпаса, сюлэм бырдэ. Армиысь бертэм бере татын, та местаын ик сылыкум мон аслым кыл сётӥ, что деревняме выльысь та местае ик пуктом шуыса. Туннэ гуртын 13 корка сылэ ни, котькудзэ пуктыны фермер возёс юрттӥз. Огмылы огмы юрттӥм, ваньмыз срубъёс пуктэмын. Чисто асьмеос дэмен кораса, корка срубъёс пуктэмын. Вань стройматериал. Асьсэос басьтӥзы липетлы профнастил шуом да, кирпичъёссэс басьтӥзы, а остальнойзэ пиломатериал мал чисто хозяйство юрттӥз. Али фермер возёсын 1000 гектар пала музъем утялто, гыро-кизё. Со трос ӧвӧл, вера кивалтӥсь. Соин ик пудозэс но трослы йылтыны уг пӧрмы, шугъяськонъёс кылдозы пастухан интыосын. Соин но малпаськизы переработка цех сярысь, со ватсаса табыш вайыны кулэ. Грант басьтӥзы гурт интывылъёсты азинтонъя йӧскалык программаысь «Семейная ферма» ӵектосъя. Быдӟалаез 10 миллион манет. Со борды 7 миллионзэ асьсэлэсь ватсалозы на. Сыӵе куронэз грант сётӥсь ӵектослэн. Елена Плотникова, Лена Слесарева, Юрий Егоров, «Иворъёс».